Буряад ТВ телесубаг Сагаан һарын һайндэртэ Сагаалганда дашарамдуулан «Зогсожо амаршалыт» гэһэн өөрсэ түсэл бэелүүлжэ эхилһэн байна. Энэ түсэлэй хэмжээндэ хэншье һаа хотын түбһөө дүтын гоо зондо амаршалгын халуун үгэнүүдые дамжуулха аргатай. Хүндэтэ манай Буряад Уласай ажаһуугшад, Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Үндэр наһа наһалжа, үри хүүгэдтэ туһалжа, үетэн нүхэдтөө хүндэтэ, үнэр баян һуугыт даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Амар мэндэ, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Поздравляю жителей нашей дорогой, драгоценной республики, наших земляков с праздником Белого месяца наступившим. Желаем в этом году всем благополучия семейного, успехов в личных начинаниях, крепкого здоровья. Также передаю привет, наилучшие пожелания своим землякам: Баргузинский район, деревня Баянгол, и Кижингинский район. Меня зовут Софья, передаю слово Дмитрию. А также я хотел бы передать своим привет землякам с Иркутского района, Нукутского района, передать им большой, огромный привет. С праздником передать. Сагаалганаар, Сагаан һараар. Таниие Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Болтогой. Мүнөөдэр Сагаалганай хуушан үдэртэ арад зоноо амаршалхаа һананаб. Һаруул бодолтой, һайхан һанаатай, сэсэн үгэтэй, сэбэр сэдьхэлтэй, наартай, зугаатай, налгай жаргалтай, элбэг баян, элүүр мэндэ, энхэ амгалан ажаһуугыт даа. Сагаан һарын амар мэндые та бултанда хүргэнэм. Он бүри олон боложо, жэл бүри жэгдэ амгалан, элүүр энхэ, амгалан тайбан ажаһуухыетнай хүсэнэб. Всем привет! Поздравляю жителей Бурятии с праздником Сагаан ганаар, Сагаан һараар. Хочу пожелать, чтобы у каждого жителя каждый день был солнечный и приветливый, позитив и доброта. Всех с праздником, всем хорошего дня! Хүндэтэ телевизор харагшад, Сагаан һараар, Сагаалганаар таниие амаршалнаб. Гэрээр дүүрэн гэгээн наратай, гүсөөр дүүрэн халуухан сайтай, табагаар дүүрэн тарган мяхатай, талаар дүүрэн табан хушуу малтай, табисуур һайта талаантай бэлигтэй, эбтэй эетэй, элүүр энхэ бэетэй, зориг хүсэл һайтай, зол жаргалтай байхатнай болтогой.